عنكم وقال رضي الله عنه وقال الله تعالى, lan dhâbu sapa Qiyamati, besok ing dalem dina kiamat. Bismillah. أيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو Yauma taral mu'minina, yauma tara, ing dalem dinane ningali sapa sira. Yauma tara, ing dalem dinane ningali sapa sira, sira Kanjeng Nabi, ningali al-mu'minina ing wong mukmin lanang, wal mu'minati lan wong mukmin wadon. Ningali yas'a hale lumaku, berjalan, apa nuruhum, cahayane mukminin wal mukminat, lumaku baina aidihim ing dalem bi aimanihim lan ing dalem antarane Yauma Nabi ningali ing wong lanang kang iman, wal mukminati lan wong wadon kang mukmin, yas'a hale lumaku apa nuruhum. Utawi bebunga sira kabeh al-yauma ing dalem, utawi bebungae sira kabeh al-yauma ing dalem dina iki, iku jannatun, pira-pira swarga. Busyrakum, busyra. Busyrakum, utawi kebungaan sira kabeh, kebungaane sira kabeh al-yauma ing dalem dina iki iku jannatun, pira-pira swarga. Anharu, pira-pira kali. Khalidina, hale langgeng kabeh, fiha, ing dalem jannah. Mengkono-mengkono. Napa niku? Jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, huwal fawzul azim, yaiku kebejaan al-azimu kang agung. Kafir, yang ketiga adalah kelompok orang-orang mukmin. Adapun orang munafik, è attas sakanèka arè, bân arè ghellâ', dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè panas, hararah, taqumu ala ru'usil munafiqin, sè persis lurus è attassa cèthagghâ orèng-orèng sè munafik. Anapa? Polana orèng-orèng munafik selama odi' neng dhunnya, yaitu menghindari dari panasnya dunia, panasnya matahari, alasan ta' apasa, polana panas, polana sowap, alasan ta' abhâjâng, alasan panas, sowap, bân sapitorotta, maka ghu-lagghu neng mahsyar, orèng-orèng munafik nèka èberri' op-aopan dhinèng Ghustè Allah, kèng coma op-aopanna èpapanas karena arèna lurus è attassa cèthagghâ orèng-orèng munafik. Kemudian orèng-orèng sè Orèng-orèng sèra, orèng-orèng kafir. "Wad-dukhanu yaqifu ala ru'usil kafirin." Sedangkan okos, nah, nèka lurus è attas cèthagghâ orèng-orèng kafir, karena kanu fid dunya fin nur wa fil akhirati fidz dzulumat. Karena mereka tahu akan kebenaran Islam, mereka mengetahui cahaya tentang kenabian, tapi mereka mengingkari karena kecongkaan dan kesombongan mereka sehingga ta' iman ka Kanjeng Nabi, ta' mengakui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang nabi, bân ta' ngakowèn Islam sebagai agama, akhir dening Allah Subhanahu wa Ta'ala èpangokos ghu' panèka. Nah, kelompok ketiga nèka. Pasèra kelompok orèng sè nomer tello' adalah kelompok orèng-orèng sè beriman. Ya. "Wan nuru yaqifu ala ru'usil mu'minin." Cahaya akan berhenti di atas kepala orang-orang yang beriman, "li'annahum kanu fid dunya fi dzulumati wa fil akhirati fin nur." Neng dhunnya, orèng-orèng Islam ghellâ' berangkat, ya, ke tempat-tempat sè petteng, Salat sobbhu, salat isya, dâlem petteng, maka neng akhèrat èghântè dening Allah Subhanahu wa Ta'ala kapaddhângan, cahaya, sehingga kalabân cahayana nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kasalameddhân sehingga bisa nonton dâ' ka jhâlânna sowarghâ kalabân nur, cahaya. Taib. Sebagaimana di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan bagaimana sifat-sifat orang yang beriman yaumal qiyamati, kelak di hari kiamat. "Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Busyrakumul yaum jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, dzalika huwal fauzul azim." Yaitu pada hari ketika kamu melihat, yakni sè taro sè nèngalè, Ghustè Kanjeng Nabi, kamu melihat orang-orang mukmin laki-laki dan perempuan sedangkan mereka bercahaya. Nah, di hadapan mereka ada cahaya dan di sebelah kanan mereka, bi aimanihim, baina aidihim, di hadapan mereka ada cahaya, wa bi aimanihim, dan di sebelah kanan mereka terdapat cahaya. Kalabân cahaya. Nah, dikatakan kepada mereka, "Busyrakumul yaum." Kabar gembira bagi kalian mendapatkan bisyarah. Pada hari ini ada berita gembira untukmu, orang-orang yang beriman. "Busyrakum, busyrakum, busyrakumul yaum." Napa nèka kabar gembirana? "Jannatun tajri min tahtihal anhar." Beri kabar tentang keselamatan orang yang beriman, maso' ka sowarghâna Ghustè Allah, "Jannatun tajri min tahtihal anhar," yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Adalah selamat dari api neraka, maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâjângaghi sampèyan compo' semma' songay jâ nyaman. Bâjâ ngebbhuk, ta' ngebbhuk, arapa polana semma' songay. Cellep. Nah. Semma' songay. Padahal songay èngghi songay ka'issa' ponan. Penuh dengan campuran kekuningan. Mon konèngan asli, larang. Mon konènganna ghânèka. Ya. Nèka pon senneng karena semma' kolam. Ya, mon can rèng apa dâ' bârâ' jiyâ nyamana? Dung Likit, mon ngonjhâng kamma? Dâ' bârâ' kolam. Padahal kolamma tadâ'. Karè neng nèka, neng tempat nèka bâdâ kolam, bânnya' jhuko', aèr jernih, bâdâ aèr mancur, è attassa bâdâ compo'. Masya Allah. È attassa kolam nèka bâdâ compo'en, semacam tempat peristirahatan orèng soghi lambâ'. Tella' jhuko', songay mengalir, gemercik air mengalunkan keindahan, ya. Ajhik-ghârjhik aèng nèka la senneng. Pas pakowa è sowarghâ, aèngnga lebbi putih dari susu, lebbi manis dari madu. Pas è bâbâna mangalir songay-songay sè tadâ' asatta. Songay asat dhâddhi kalisat. Karena kaline asap. Èngghi, dhâddhi adâ' asatta. Bâjângaghi, sampè' bilâ? Khalidina fiha. Lah, dhâri ayat nèka, berarti orèng sè beriman nèka ghu-lagghu èkataowè. Bâdâ perbedaan antarana orèng munafik, bâdâ perbedaan antarana orèng kafir, bâdâ perbedaan antarana orèng sè beriman. Orèng munafik ghellâ' ècarèta'aghi, ampon la èsampèyaghi, èpapanas dhinèng Ghustè Allah, katon orèng panèka karna kapanasan, padahal la bâdâ op-aopan, bâdâ pangaopan dhâri Ghustè Allah, kèng coma pangaopna ghellâ' èpapanas. Adapun orèng munafik, adapun orèng kafir, jhughân bârnèng aopan nèka pangaopan, karna op-aopan nèka jhughân dhâddhi tello' bâgiyân. Orèng pon dhâddhi tello' bâgiyân, munafiqin, kafirin, mu'minin, ater-kaloter. Èparènta dhinèng Ghustè Allah, "Intaliqu ila dhil." Berangkat kalian semua menuju adh-dhil, ong-naongan. Sopajâ naong, tapè ong-naongnga ghellâ' enten ta' aberri' katedduhan, ta' aberri' kedamaian, ta' aberri' ketenangan, justru sè orèng sè berteduh ghellâ' neng tempat sè tedduh bânnè tamba tedduh, sajân èpapanas dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna op-aopan ghellâ' èpondhut dhâri apoy naraka. Nah, orèng sè beriman, karna imanna nèka dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet. Bâdâ ngèr-tengngèr ghu-lagghu. Apa orèng sè beriman ngèr-tengngèrra? "Nuruhum yas'a baina aidihim wa bi aimanihim." Arapa mè' syama'ilihim ma' tadâ'? Sè bâdâ cahaya dhâri adâ', dhâri kanan. Karna kanan nèka ampon mencakup kiri. Karna mon disebut kiri nèka, ya, yang jelas sè pastè kanan lebih otama daripada kiri. Dhâddhi ta' osa nyebut kiri, cokop kanan. Karna kanan nèka mencakup sebelah kiri. Makanya koca' bi aidihim, ya adâ'en, wa bi aimanihim, ta' osa nyebut syama'ilihim, bhârâng sè kiri nèka ta' osa èsebbut. Nah, cokop sè kanan, karna kanan nèka ampon mencakup sebelah kiri. Taib. Bâdâ ngèr-tengngèrra. Lah, sabârâmpa cahayana tergantung ala qadri a'malihim. Cahayana orèng sè beriman pagghi' neng alam akhèrat, neng arè kiamat, anèka tergantung amalla. Ghi mon amalla sabiyasa, ghi cahayana sabiyasa. Bahkan adna nur, palèng rendha-rendhana cahaya nèka, anèka nampa' hanya neng bagian-bagian tertentu dhâri abâ'na. Adapun sè samporna, bi aidihim, ha? Ya adâ'en. Baina aidihim, ya adâ'en. Wa syama'ilihim, sebelah kananna. Anèka terpancar, jhâuna pancaran cahaya nèka, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa? Èngghi panèka sejauh minal mu'minina man yudhi'u nuruhu minal Madinah ila Aden. Bu, dhâri Madinah dâ' ka kota Aden. Aden nèka negara laèn, ponan. Iyâ, kota Aden. Dhâri neng, bâri' neng Yaman. Karna Yaman, Mekkah nèka jhâu, marghâna bâri' koca' Rukun Yamani. Rukun Yamani. Al-iman, al-Yaman, can Kanjeng Nabi. Iman orèng Yaman nèka ghus-bhâghus. Sampè' bâdâ Rukun Yamani. Nuruhu minal Madinah ilal Aden. Bahkan lebbi tèra'. Dhâddhi, mon bâdâ cahaya sè dhâri Madinah dâ' ka Aden, anèka nga' napa, bârâmpa watt kèra-kèra cahayana nèka? Cahayana orèng sè beriman lebbi tèra'. Ya, hatta inna minal mu'min man yudhi'u nuruhu maudhi'a qadamaih. Palèng rendha-rendhana orèng sè beriman, cahayana ghellâ' nampa' dhâri kedua telapak kaki. Dhâri soko dhu kalajâ nèka memancarkan cahaya. Cahayana napa nèka? Cahayana wudu. Nah, maka orèng sè ahli awudu, senneng awudu, berarti cahayana semakin sering, semakin sering, semakin banyak. Semakin nampa', semakin tèra' cahayana. Dhâri mowana èkatella' bercahaya, dhâri tanangnga bercahaya. Ya. Ghurril muhajjalin. Ya. Èkoca' napa? Ghurril muhajjalin. Nampa' cahayana panèka min atharil wudu. Karna dhâri wudu nèka. Maka mon awudu, Nah, jhâ' sampè' bân-sarobân, karena nèka sè bhâkal memancarkan cahaya. Dhâddhi, diketahui bahwa nèka adalah ommatta Kanjeng Nabi, orèng sè beriman. Nah, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ana awwalu man yu'dzanuhu yaumal qiyamati bis sujud, wa awwalu man yu'dzanu lahu bi raf'i ra'sih." Aku adalah orang yang pertama yang diberikan izin oleh Allah untuk sujud di hadapan Allah. "Ana awwalu man yu'dzanu lahu yaumal qiyamati bis sujud." Neng arè kiamat, sè pertama kali asujud sèngko' ka Ghustè Allah, engko' sè pertama kali asujud. "Wa awwalu man yu'dzanu lahu bi raf'i ra'si." Bân pertama orèng sè pertama kali adhânga' ka langngè' sèngko'. Karena saat nèka adâ' orèng sè bângal adhânga'. Tako' kabbhi, todus kabbhi. Karena dhusa-dhusana èpakaton dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nondhu' kabbhi. Adâ' sè bângal adhânga'. Orèng sè pertama kali èyèdini adu'a, adhânga', ya jârèya sèngko'. "Fa anzuru man baina yadayya wa man khalfi," maka aku melihat orang yang di sebelah kananku dan orang yang di belakangku, kata Nabi. "Wa an yamini wa an shimali," aku melihat orang yang di sebelah kananku dan sebelah kiriku dan orang yang berada di belakangku, kata Nabi. "Fa'arifu ummati min bainal umami," dan aku mengetahui umatku dari sekian banyak umat. Ommatta Nabi Nuh, ommatta Nabi Ibrahim, ommatta Nabi Daud, ommat-ommat lambâ', engko' tao rè tang ommat. Faqala lahu rajulun, maka seorang laki-laki bertanya kepada Nabi, "Ya Nabi Allah, kaifa ta'rif ummatak min bainal umam?" Lalu bagaimana engkau akan mengetahui bahwa itu adalah umatmu di antara umat-umat yang lain? Kadhi ponapa ajunan ngaonèngè jhâ' ka'dinto adalah ommatta ajunan, ya Rasulullah? Min baina Nuhin ila ummatik, antara Nabi Nuh, ommatta Nabi Nuh, ommat nabi-nabi sebelum Nabi panjhennengngan. Faqala, "A'rifuhum muhajjaluna min atharil wudu." Aku mengetahui dan aku mengenali itu adalah umatku adalah min atharil wudu. Sebab tang ommat sè ahliya wudu. Ghi mon ta' wudu. Dâri ka'emma cahayana. Hah? Mon terro èkennala Kanjeng Nabi paghi' neng arè kiamat, jhâ' nèka adalah ommatta Kanjeng Nabi, orèng ghellâ' ahli awudu, karena bekas-bekas wudu nèka bâdâ bhâkal nampa'. "Wala yakunu li ahadin minal umam ghairuhum." Anèka sobung neng ommat-ommat sè laèn. Ritual wudu nèka coma neng tang ommat, can Kanjeng Nabi. Adâ'. Nah, oleh karena panèka, nampa' dâri wajana, "Fi wujuhihim min atharil wudu, wa bi aimanihim wa syama'ilihim, wa a'rifuhum bi nurihim yas'a baina aidihim." Maka engko' pon tao dâ' jârèya bahwa jârèya adalah tang ommat, nampa' dâri sebelah kanan bân dâri adâ' bân sebelah kanan, ajârèya bâdâ cahaya. Oh, dhâddhi pon èkatella' cocok kalabân ayat panèka, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan cahaya kepada orang-orang yang beriman, "Nuruhum yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aimanihim," nampak di hadapan mereka dan sebelah kanan mereka apa itu cahaya. Nah, dengan cahaya itu, maka Nabi akan mengenali dan mengetahui siapa gerangan adalah ommatta Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Adapun orèng-orèng munafik ta' bisa andi' cahaya nèka. Al-Imam Ad-Dhahhak mengatakan, "Laisa li ahadin illa yu'ta nuran yaumal qiyamah. Fa idza intahu ila sirati tufi'a nurul munafiqin." Tidak semua orang diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala cahaya tersebut mendekati siratal mustaqim, jembatan nèka, maka matè cahaya nèka. Kalabân cahayana nèka ta' bisa dâpa' dâ' ka jembatan siratal mustaqim. Matè cahayana nèka. Adapun orèng sè beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, cahayana semakin nampa', cahayana semakin nampa', faqalu, "Rabbana atmim lana nurana." Apa permintaan mereka? "Rabbana, wahai Tuhanku, atmim, sempurnakan, lana, bagi kami, nurana, cahaya kami. Rabbana atmim lana nurana." Nah, nèka orèng sè beriman. Al-Imam Hasan Al-Basri, beliau mengatakan, maksud daripada "yas'a nuruhum baina aidihim" adalah yakni 'alas sirat. Cahayana nèka di atas jembatan sirat, siratal mustaqim. Orèng munafik ta' bisa lèbât karena cahayana tadâ'. Polè orèng kafir, ta' bisa lèbât. Ya, karena penting cahaya nèka. Penting cahaya nèka. Dhâddhi nèka nerrangaghi cahayana orèng sè beriman. Ghu-lagghu. Ètemmo. Sabârâmpa cahayana? Tèra'an. Tergantung daripada amal ibadahna. Nah, dalam sèttong tafsir, Al-Muyassir, "Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum," manèka ay 'alas sirati baina aydihim wa 'an aymanihim biqadri a'malihim. Biqadri a'malihim. Tergantung dari amal perbuatan selama odi' neng dhunnya. Semakin cakang ibadahna, semakin sregep, semakin istiqomah, maka semakin kuat cahaya nèka. Nah, maka jhâ' sampè' matè cahaya nèka. Hah? Cahayana jhâ' sampè' matè. Nurullah la yuhda li'asi. Cahayana Allah ta' bhâkal èbâghi dâ' orèng sè ahli maksiat. Cahaya nèka dâlem atè. Ta' mungkin cahaya nèka bhâkal apolong bi' bhârâng sè matè'èn ka cahaya nèka. Cahaya nèka bâdâ dâlem atè, bâdâ sèttong bâddhâ. Pas èmaso'èn bhârâng sè matè'èn ka cahaya nèka, ya ta' bisa, ta' bisa apolong. Apa jârèya? Maksiat, ujub, takabbur, ya, sum'ah, bân sè pètorotta panyakèt-panyakèt atè, anèka adalah sè bhâkal matè'èn ka cahaya, cahayana iman è dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan. Ya, oleh karena ka'dinto, rabât cahaya nèka terros, jhâ' sampè' èlang, jhâ' sampè' matè cahaya è dâlem atè nèka. Nah, sehingga kalabân cahaya nèka, kaulâ bân panjhennengngan bisa melewati jembatan Siratal Mustaqim, bâdâ sè sebagaimana napa, bhânter enga' kelap, enga' petir sè menyambar, crat, dâpa'. Bâdâ sè buru, bâdâ sè ajhâlân biyasa, ya bâdâ sè arangka', bâdâ sè aghârsot. Macem-macem ala qadri a'malihim. Nah, cahaya nèka adalah cahayana orèng sè beriman, tèra' ta' tèra' tergantung dari amal. Selama beriman, tetep bâdâ cahaya. Orèng munafik, adâ' imanna. Orèng kafir, tadâ' imanna. Tadâ' cahayana. Cahayana dâri napa? Ghu-lagghu. Baina aidihim wa an syama'ilihim. Dâri adâ' bi' dâri tengngen. Min atharil wudu, dâri bekkasân apa? Wudu. Dâri bekkasân wudu. Nah. Sakèra'a orèng iman, orèng Islam nèka dhâddhi okoran kabhâghusân. Anèka orèng iman sè, orèng sè Islam sè bhâghus, Muslim sè bhâghus, mukmin sè bhâghus, dhâddhi okoran. Dhâddhi okoran dâri umat Islam sè laèn. Oh, samarèna ibâdâ tamba bhâghus kalakowanna. Semakin bulan, semakin marè bulan apa? Bulan Ramadan, keluar dari bulan Ramadan, semakin bagus akhlaknya, semakin kuat imannya, semakin hebat takwana. Lah, nèka adalah orèng sè sukses. Nah, sehingga terpancar cahayana Ramadan, cahayana ibâdâ nèka ghi' nampa' dâri orèng sè betul-betul ibâdâ nèka neng bulan Ramadan nèka. Dhâggi' keluar dari Ramadan ajâ keluar dari bulan takèpè'. Kabit potos ghi' ta' sabulân, ghi' ta' saminggu, la sarè. Ta' mabekkas Ramadan amponan. Nah, dhâddhi sakèra kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâddhi napa? Dhâddhi okoran standarra orèng sè beriman. Iyâ sè dâteng rèya tok la. Arowa cakang ngajhina rowa. Arowa cakang darusna rowa. Arowa cakang sholat berjamaahna rowa. Arowa sregep, arowa bhâghus akhlakka ka rèng towana rowa. Lah. Dhâddhi okoran. Aro ghi' ta' maso' bulan Ramadan rowa, oh, beller. Maso' Ramadan, alhamdulillah, jhân sara. Jhân beller. Aro mon biyasana mon Jum'atan ka masjid ngabâneng 2.000. Nyabâ' ka omplong. Kalowar è bulân Ramadan, alhamdulillah, nambâ 2.500, nambâ 500. Yâ lumayan tèmbhâng ta' nambâ sakalè. Aro bulân ghi' ta' maso' bulân Ramadan, wah, sekkak sèyang malem, domino sèyang malem. Alhamdulillah, bulân Ramadan, ta' bu-ambu sakalè. Jhân komat, jhân dhâddhi. Yâ, berarti ta' dhâddhi okoran, ta' dhâddhi, mesthèna orèng beriman nèka dhâddhi okoran, dhâddhi okoran. Samarèna bulân Ramadan nèka nampa' nèka. Yâ, bâdâ okoranna bhâghus ta' bhâghus, mapan ta' mapanna, akhlak napa, kowat ta' kowat cahaya nèka, ghi' tergantung amal ibadana nèka. Èokor dâri amal ibadana. Yâ, semakin kuat, semakin kuatnya, semakin cakang. Semakin lambâ', semakin ahli sodako, yâ, semakin bhâghus ka rèng seppo, semakin lapang dâdâ, nyapora ka orèng ghi' ta' tellasan la nyapora. Masya Allah. Cahayana Kanjeng Nabi mon bâdâ dâlem atè nèka, yâ adâ' polè kecuali Kanjeng Nabi. Kadhipon ponapa? Kanjeng Nabi andi' paman tercinta Sayyidina Hamzah, sèdhâ neng peperangan Uhud. Sayyidina Hamzah sè matè'èn sè anyama Wahsy, orèng celleng. Bâdâ orèng binè' nyamana Hindun. Bâdâ binèna Hindun. Mon bâdâ binèna nyamana Hindun, sapa orèng bânnè kèng mon-semmonan, bânnè Hindun binèna sampèyan. Kopèngnga èpacaltong, èlongnga èpacaltong, èghâbây teng-anteng bhâreng Wahsy. Dâdâna èsèbâ' bi' Hindun, èkakan bâi' dâlemma, èkakan atèna Sayyidina Hamzah. Ngapa sakè' atèna? Dâ' remma mellassa Kanjeng Nabi, dâ' remma perasaanna Kanjeng Nabi. Paman tercinta, Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Abdullah bin Abdul Muttalib, Hamzah bin Abdul Muttalib. Akhèrra, bhâreng pon, akhèrra kè hidayah. Nur cahayana iman nèka maso' dâ' ka Wahsy. Maso' dâ' ka Wahsy. Apa Kanjeng Nabi èlongnga èpacaltong kèya, kopèngnga èkerra' kèya? Enten. Ètegghu' dâdâna bi' Kanjeng Nabi. Mandhâr hidayah maso' ka sampèyan, wahai Wahsy. Islam. Ketika Kanjeng Nabi melakukan haji dâ' ka Makkah, Hindun pun dengan beraninya memberanikan diri ngaddhep ka Kanjeng Nabi. "Bâ'na sè nyama sèra sampèyan?" "Kaulâ Hindun." "Hindun? Hindun sè ngakan atèna tang paman Sayyidina Hamzah?" "Èngghi ka'dinto, ya Rasulullah." Padahal si Hindun nèka ampon asompa è adâ'na orèng-orèng Arab ta' bhâkal maso' Islam selama-lamanya. "Wahai Hindun, apa yang telah terjadi kepada engkau, wahai Hindun? Engkau adalah orang yang paling benci terhadap Muhammad, paling benci kepada Islam. Kenapa engkau sekarang luluh lantah hatimu? Kenapa engkau sekarang memeluk Islam? Kenapa engkau sekarang masuk Islam?" Can orèng-orèng kafir. Èjâwâb bi' Hindun, "Aku tidak masuk Islam, tapi Islam masuk ke dalam hatiku." Aku tak masuk Islam, tapi Islam masuk ke dalam hatiku. Mator ka Kanjeng Nabi. Èsapora bi' Kanjeng Nabi. Bânnè pas èdhit-dhudhit Hindun. Mon bâdâ cahayana Kanjeng Nabi è dâlem atè Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lapang dâdâ. Rajâ atè. Ta' ghâmpang mèles, ta' bhâkal adendam ka orèng. Dâteng Abu Sufyan ketika perang Uhud. Kanjeng Nabi ghighina bellâ, pelipis berdarah. Bâdâ kabhâr Kanjeng Nabi nèka sèdhâ. Èentarè bi' Abu Sufyan ngèbâ 3.000 tentara. Nyarè kemma mayyitta Muhammad, kemma mayyitta Muhammad. Akalèngka è attassa ommat Islam sè sèdhâ sa'at nèka. Karna bâdâ paperangan neng Uhud nèka, bâdâ ghunong nyamana Ghunong Rumat. Ghunong tempat manah korang lebbi 70 orèng. Ta' bâgi toron bi' Kanjeng Nabi, mennang otabâ kala jhâ' sampè' toron. Karna bânnya' ghanimah, harta rampasan, bâdâ pakèyan perang, bâdâ bessè, bâdâ tombhâk, bâdâ peddhâng, bâdâ jhârân. Sehingga tertarik umat Islam toron dâri ghunong sebanyak 70 nèka. Akhirnya strategina Khalid bin Walid, kita Islam saat nèka, mengubah strategi, èserrang dâri budi, akhirnya umat Islam kalah, termasuk Sayyidina Hamzah gugur neng medan peperangan Uhud. Kanjeng Nabi pun pipissa pèpèna ka'dinto berdarah bân ghighi ghârâhângnga, bellâ pata. Sahabat sè bhârengngin, "Ya Rasulullah, du'ana panjhennengngan nèka mustajab, du'ana panjhennengngan mandhi. Nyo'on ka Ghustè Allah, ya Rasulullah, sopajâ ommat Islam sè matè'èn pamanna panjhennengngan, sè matè'èn ommat Islam, sè matè'èn para sahabat, sopajâ èpatè'èn dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Tang du'a kaangghuy tang ommat paghi' neng arè kiamat. Engko' ta' mènta satèya, tapè engko' mènta paghi' neng arè kiamat kaangghuy tang ommat sè ahli dhusa rajâ." Ghi' èpèkkèr dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dâ' remma cahayana Kanjeng Nabi kèra-kèra. No? Cahayana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sè padâ akhèrra orèng-orèng sè palèng moso ka Kanjeng Nabi maso' Islam. Cahaya mukmin, cahaya Islam nèka maso' ka ruang-ruang atèna orèng sè bâji' ka Kanjeng Nabi, tertarik ka apa? Tertarik karena akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bâjângaghi, sè merrangèn ommat Islam, orèng-orèng munafik sa'at nèka sè maso' Islam, di antarana bâdâ sè èberri' bi' Kanjeng Nabi 100 onta. Bârâmpa 100 onta nè? Onta nè palèng modâ 50 juta, 50 pèng 100, bârâmpa jârèya? Karena orèng maso' Islam nèka mu'alaf, tojjhuna sopajâ rèya ngajhâk dâ' kaomma. Dâ' remma lapang dâdâna Kanjeng Nabi nè. Sè matè'èn pamanna, sè matè'èn sahabatta, èberri' onta 100 onta. Karena pon mu'alaf maso' Islam. Nur, cahayana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala kulli hal, mola padam cahaya nèka. Cahaya Islam nèka pon padam, cahayana Kanjeng Nabi nèka pon sobung neng atè kaulâ panjhennengngan. Pon essèna nèka bengis, sadis, hasud, iri, dengki. Hah? Bân èrè nèka ternyata adalah sèfatta manossa. Sèfatta manossa sè èkaandi' bân Iblis. Èrè dâ' Nabi Adam alaihis salam èkaandi' bi' manossa. Maka tanpa sètan pon neng bulân pasa, manossa rèya ghi' bâdâ sètanna kèya. Padahal sètan neng bulân Ramadan èkeccè', èkarangkèng, ètalè'èn dhinèng Ghustè Allah. Khusus neng bulân Ramadan, tadâ' sètan. Lamon bâdâ sètan rèya, sètan sè kellas cè'-kècè', kellas-kellas nè'-kènè'. Sè jâ-rajâ èpatadâ', napa ètalè'èn dhinèng Ghustè Allah. Ternyata tanpa sètan pon manossa ghi' dhâddhi sètan. Hah? Ghi' bâdâ orèng hasud, ghi' bâdâ orèng dengki, ghi' bâdâ orèng atokar, ghi' macem-macem. Bân hasud nèka adalah kelakuan sè bisa lebbi jhubâ' daripada Iblis. Sèttong bâkto, Iblis matamoy ka Fir'aun. Iblis matamoy dâ' Fir'aun. Sapa jârèya? Noktok labâng. Kancana kakè, On. Sapa? Iblis. Ah, maso'. Ahlan wa sahlan. Sohibna, sohibna, tang kanca kakè. Can Fir'aun. Ampon, mong-omongan Fir'aun bhâreng Iblis. Ternyata Iblis ngoca' dâ' Fir'aun, "Bâdâ makhluk sè lebbi jhubâ' dâri engko' bhâreng bâ'na, On." Sapa, Iblis? Jârèya orèng sè andi' sèfat hasud, sè andi' sèfat èrè dengki. Jârèya adalah manossa sè lebbi jhubâ' dâri engko' bhâreng bâ'na, can Iblis bhâreng Fir'aun. Akhèrra kalabân sèfat hasud nèka, empon. Makala'a Fir'aun, makala'a Iblis amponan. Nah, karena cahayana Kanjeng Nabi tadâ'. Cahayana Islam rèya ampon molaè padam è dâlem atè, sehingga mola matè. Ta' terrang è dâlem atè panèka. Gelap gulita. Ya. Petteng calèmotan, ta' bisa membedakan kamma bhârâng sè bhâghus, kamma bhârâng sè jhubâ' karena cahayana pon matè. Hatta nampa' Kanjeng Nabi è adâ'na matana. Bânnè ta' katèngal ka mukjizat, onèng ka mukjizatta Kanjeng Nabi. Tapè cahayana nèka pon tadâ', ta' maso' ka dâlem atè. Èliputin kalabân napso, èliputin kalabân sètan-sètan nèka. Sèttong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Laula anna syayatina yahumuna ala qulubi bani Adam." Kalau seandainya hati anak cucu Adam, manusia, tidak diliputi dengan syaitan. Laula anna quluba bani Adama. Laula anna syayatina yahumuna ala qulubi bani Adam. Kalau seandainya hati manusia tidak diliputi, tidak dikuasai oleh setan, atèna manossa nèka, jhâ' kèng bersèya, jhâ' kèng cahayana ghi' mapan è dâlem atèna. Tadâ' camporan-camporan sètan è dâlemma. "Lanadharu ila malakutis sama," maka nescaya atèna manossa rè, can Kanjeng Nabi, bhâkal tembus ka attas langngè' bân ngatèla' karaja'an-karaja'an sè bâdâ è attas langngè'. Kalabân paddhâng atè, can Kanjeng Nabi. No? Bhârâng sè ta' nampa', nampa', karna atèna sè bersè. Oleh karna ka'dinto, cahayana dâlem atè, jhâ' sampè' kotor nèka. Terros, bersè'èn ghân sakonè', bersè'èn ghân sakonè'. Jhâ' obu kotor dâlem atè nèka. Ha? Tazkiyatun nafs. Èmolaè èbersè'èn ghân sakonè' sèfat sombongnga, sèfat angkona, sèfat dengghina. Terros, bhender ta' ngoca' kèng atèna, "Dâ' iyâ nè jiyâ. Apa jiyâ? Dâ' iyâ nè jiyâ." Bhender ta' ngoca', ma' kèng atèna nèka ampon la cokop nèka. Mewakili dâri oca'na, dâri lèsanna. La ilaha illallah, ya, mandhâr moghâ atè kaulâ panjhennengngan èsalamettaghi dâri sèfat-sèfat sè jhubâ' nèka, cahaya dâlem atè nèka mandhâr terros odi'â kekal abadi selama-lamanya. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Atè sè salamet. Ghi mon lapang dâdâ, ampon tadâ' dâ' remma cara males ka orèng mon bâdâ rèng nyacat. Carana nyacat rè ta' tao. Carana males nyacat dâ' orèng, nyacat nyalè dâ' orèng rè ta' tao carana. Nabi Isa alaihi salatu wassalam, Nabi Isa nè cacat, ècacat è adâ'na trè-santrèna, è adâ'na ommatta kaum Hawariyun nyamana. "Wahai Nabi Isa, coba'na panjhennengngan membela diri atas tuduhan-tuduhan mereka, bahwa apa yang mereka tuduhkan sama sekali tak benar nèka, salah. Nèka adalah tuduhan-tuduhan yang keji nèka. Coba panjhennengngan membela diri bhâi, untuk membela diri. Masa sampèyan ta' bisa males dâ' oca'na orèng panèka?" Nondhu' Nabi Isa. Pas ajâwâb dâ' kaum Hawariyun, "Engko' nyarè dâlem atè, dâ' remma carana males dâ' orèng jârèya engko' ta' tao. Dissa mèsowè, engko' mèsona ta' tao, dâ' remma carana mèsowè, dâ' remma carana ngoca'è, dâ' remma nyalè, nyacè, ta' bisa engko'." Karna dâlem atèna ampon tadâ' kebencian nèka sobung. Sanèka orèng mon kadhung atèna pon nyegghâr nèka. Makana Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an, ketika bâdâ orèng tergeletak neng pinggir jalan, tercium, terhendus bau minuman keras, bekas mabuk. Maka orèng sè mabuk ghellâ' atanya dâ' Syekh Abdul Qadir, jâgâ, sadar dâri mabuk. Tercium bau alkohol, bau-bau minuman keras. Ètanya'aghi, "Ya Abdul Qadir, hal huwa qadir?" "Na'am, qadir." Nangès Syekh Abdul Qadir. Ètanya'aghi polè, "Ya Abdul Qadir, hal huwa qadir?" "Na'am, huwa qadir." Jhân sara nangèssa. "Ya Abdul Qadir, hal huwa qadir?" "Na'am, huwa qadir." Langsung semaput, ta' sadarkan diri Syekh Abdul Qadir Jailani. Orèng sè è pèngghirra bingong, "Pertanyaan apa rèya?" "Ya Abdul Qadir, wahai Sayyidina, ya, wahai Syekh Abdul Qadir, hal huwa, apa jârèya Pangèran, qadir, mampu?" "Mampu." Atanya polè, "Ya Abdul Qadir, wahai Syekh Abdul Qadir, apakah Allah, hal huwa, ya jârèya Ghustè Allah, mampu? Qadirun, mampu?" "Qadir, mampu." Maksudda, bhâreng pon la sadar Syekh Abdul Qadir, "Apa-napa panjhennengngan ètanya'aghi bi' sè pamabuk ghellâ', panjhennengngan sampè' ta' sadar?" Arowa partanya'anna dâlem rowa, Cong. Can Syekh Abdul Qadir. Pertanyaan pertama, "Ya Abdul Qadir, hal huwa qadir?" Wahai Abdul Qadir, apakah jârèya mampu? Mampu. Apakah Allah Ta'ala mampu merubah keadaan sampèyan enga' kaulâ? Mangkèn kaulâ pamabuk, sampèyan bâli. Bâ' bisa Allah Ta'ala madhâddhi kaulâ enga' sampèyan, sampèyan dhâddhi enga' kaulâ? Oh, ya mampu. Ètanya'aghi polè, "Ya Abdul Qadir, hal huwa qadir? Apakah Allah Ta'ala mampu?" Mampu. Sampèyan mangkèn dhâddhi bâli, sakejjhâ' aghi' kaulâ dhâddhi bâli, sampèyan dhâddhi penjahat. Na'am, huwa qadir, mampu. Bâ'na sè kèjhâ' ghi' bisa dhâddhi bâli, engko' ècabut tang kabâliyân, bisa Allah Ta'ala Maha Mampu. Jhân saranna, terakhir rèya, Syekh Abdul Qadir sampè' aghâblak. Hal huwa qadir? Na'am, qadir. Sampè' semaput. Apakah Allah mampu mencabut iman dari sampèyan? Sehingga sampèyan su'ul khatimah? Na'am, huwa qadir. Allah Ta'ala Maha Mampu segala-galanya. Ta' mampu Syekh Abdul Qadir. Urusan iman sè ècabut, tako' matèna su'ul khatimah, kalènger Syekh Abdul Qadir Jailani. Pertahanaghi iman. Jhâ' ghân maènan nèka. Ha? Jhâ' ghân maènan, jhâ' porop, jhâ' porop bhâreng apa'a bhâi. Pas jâ-kajâ. Solat jâ-kajâ. Arèya parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ cahayana semakin tèra'. Solatta berjamaah, Al-Qur'an èbâca. Tèghâl masè ngala' lem-maleman tok, maleman salèkor ta, ngala' bâ'-rebbhâna tok rowa la. Bâdâ kolek kalowar. Maca masè neng samakra', jhâ' sampè' ta' maca. Mon bisa andi' hataman dhibi'. Ya, rajâ ghânjhârânna, hataman sakalèyan, padâ bi' hataman 100 kalè di luar bulan Ramadan. Ya, èman mon ta' ngajhiyâ, èman mon ta' andi' hataman dhibi'. Dina masè ta' mèlo mèk. Darusan ta' mèlo mèk la molè. Ma' molè ka ta' mèlo mèk, èko la maca dhibi' raè bungkona. Bâdâ bâkto khusus marè maghrib. Baca Al-Qur'an. Menjelang napa? Salat tarawih. Baca Al-Qur'an. Mon bisa. Oh, ta' bisa. Ya, karena andi' ana' kènè' masalan, sibuk nèka, sibuk nèka, bâdâ bhâi alasanna. Akhèrra ta' andi' amal ongghu. Ha? Ta' andi' amal ongghu, ta' andi' hataman Al-Qur'an ongghu. Nah, kalabân amal nèka sè memperkuat iman, sehingga iman semakin biqadri a'malihim, sabârâmpa tèra'an, tergantung amal ibadah. Pasa èjâ-kajâ, masè panas, suwap èjâ-kajâ. Solat, ta' kenceng, sengka, èjâ-kajâ. Ya, kaulâ kellas kaulâ sampèyan kellas jâ-kajâ, ya, kellas jâ-kajâ. Ghi mon orèng sè ahli, ghi sobung, sobung jâ-ngajâna ponan. Sobung jâ-ngajâna. Bahkan nèka adalah hiburanna. Ètè'-dântè' bulân Ramadan. Wah, storynna tok, "Marhaban ya Ramadan." Storynna, statussa neng Facebook, "Marhaban ya Ramadan, marhaban ya." Oh, ta' tarawih. Hah? Status bhâi, "Rindu Ramadan." Dâteng ongghu, tè-dântè'an maghrib tok. Biasana ta' toman adântè' adzan maghrib, satèya, adhu, adzan maghrib jâ wis dhâddhi favorit ongghu. Ampon, maghrib, pokokna adântè' host kabbhi satèya. Kan host bagian pengumuman. Ngghi. Host jâ la. Host la masjid. Pokokna adu'a kabbhi, host, dâr sehat kakè, host. Amon ta' dhuli monyè, host, rè kadhu. Ampon. Maghrib. Waduh, favorit suarana host. Padahal ta' nyaman sar suarana host ya asline. Ya, berhubung tokang pengumuman masuk maghrib. Mon è compo'na mattowa bâdâ. Maghrib. Masuk. Iyâ, biyasana neng è compo'na mattowa neng masjid mattowa. Ta' onèng loppa kaulâ nyaman sèra. Èdu'aaghi malanjhâng omor bi' orèng. Nah, mon adâ' host rèya, takètas kabbhi orèng. Hah? Sowarana Mak Soleh ta' patè paju satèya. Sowarana Pak Soleh ta' patè diperhitungkan, Pak Soleh, Maji Busro tokang adzan, Soleh tokang adzan. Ta' patè kakerrong. Sè palèng kerrong dâ' sowarana sèra? Host. Sapa nyamana host, ya? Engko' ngolok host ghilâ kè jiyâ biyasa. Kèng satèya enjâ', bhender satèya polana pengumuman, engko' dhibi' adântè' polana. Ta' nyè-monyè host sè can ko'. Aduh. Jâ kajâ. Masya Allah. Ya. Mungkin karena kelas sama kelas jâ kajâ ponan. Mulai paksa. Mon kellassa orèng-orèng sè soleh nè, Masya Allah. Sompek mon dâteng sèyang nèka. Duh, labân. Marè tang tahajjud la. Marè tang munajat ka Pangèran. Duh, alakowa polè, katemmo orèng polè. Sompek kadâtengan abân nèka. Ngombâr arè nèka tadâ' palèng sompek enga' ngombâr arè, tadâ' enga' bhunga mon bhungana enga' dâteng bâkto malem. Duh, dhâggi' engko' tahajjud, dhâggi' engko' bisa munajat, dhâggi' engko' bisa maca Al-Qur'an, bisa nè'mat. Wah, ètè'-dântè'. Orèng mon cinta nè senneng è teng-petteng. Sennengnga pè-seppèna, wâ'-duwâ'ân, nèng pettengnga, wâ'-duwâ'ân, nèng pè-seppèna. La, adâ' iyâ orèng cinta ka Pangèran ghi' sanèka. Ya. Dhâddhi adâ' paksaan nèka tadâ', pon. Terpaksa sobung. Karna pajhât la dhâddhi, napa? Dhâddhi hobina ibadah ka Ghustè Allah. Sehingga sebagian dari mereka, manabi ta' sala Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau nèng sèyang arè nèka ta' maca Qur'an. Nèng sèyang arè ta' maca Qur'an, bulan Ramadan. Tanya'aghi, "Anapa panjhennengngan nèng sèyangnga bulan Ramadan ma' ta' maca Qur'an?" "Karna engko' mon maca Qur'an, tang bibir ghârsa manès. Engko' kabâter, ta' bisa ngarassa'aghi pasa." Sehingga beliau menghindar, ta' patè memperbanyak bacaan Al-Qur'an nèng dhing sèyangnga bulan Ramadan. Sakèng nè'matta maca Al-Qur'an. Istildzat. Ha, istildzat. Nè'mat ponan. Bâdâ sè istildzat kalabân muthala'ah, maca kètab. Kadhi Gus Baha. Nèka mon ta' maca kètab, ganggu. Rama Yai Hasyim padâ katon. Nèka istildzat ponan. Nè'mat, iyâ dâ' remma orèng aroko' rowa la. Mon ta' aroko' cep-kecceppan. Mon ta' maca kètab, jâ cep-kecceppan. Mon ta' muthala'ah, mon ta' adzikir, mon ta' maca Qur'an, jâ cep-kecceppan. Pas bilâ sè cep-keccepna ta' maca Qur'an, rè bilâ? Ta' nyaman. Ta' nyaman, ta' maca Qur'an. Pas bilâ sè cep-keccepna mon ta' maca Qur'an, rè bilâ bâ'-abâ'na? Cè' malarat ta' kadhâng. Ghi karna nèka, mungkin karna kotor atè kaulâ bân panjhennengngan, sehingga ta' bisa ngarassa'aghi nè'matta iman, ta' bisa ngarassa'aghi nè'matta ibadah, halawatal iman, halawatal dzikir, halawatul Qur'an, tadâ' nèng dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan. Ya, mator moghâ kèng jhâ' kènè' atè. Tetep berusaha, nah, dâ' remma sakèra abâ' nèka dhâddhi orèng sè paraddu. Iman èparèng kakowadhân, Islam èparèng kakowadhân, è dâlem atè èjhâuwaghi dâri panyakèt-panyakèt atè. Duh, dâ' remma atèna. Enga' orèng-orèng lambâ' kabbhi, ahli nyapora. Masya Allah, ya. Karena atèna ampon, napa? Copè'. Sehingga ampon èyessè'è kalabân bhârâng-bhârâng sè nè-bânnè, sè jhubâ', sehingga rèpot sè nyapora ka orèng, rèpot sè atolonga orèng. La ilaha illallah. Lah, nèka nerrangaghi napa? Cahaya. Dhâddhi, cahayana iman nèka paghi' neng arè kiamat, ala qadri a'malihim, tergantung dari amalla. Semakin amalla banyak, semakin semangat, semakin ikhlas, semakin banyak, maka cahaya nèka pun semakin tèra'. Semakin tèra'. Semakin tèra'. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mator moghâ iman èparèng kowat. Mator moghâ cahaya dâlem atè, cahaya iman, cahaya Islam, cahayana nur Allah Subhanahu wa Ta'ala, cahayana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terros terang benderang dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Sab'atun yudhilluhumullahu yaumal qiyamah fi dhillil arsy yauma la dhilla illa dhilluh." Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل سيدنا محمد وعلى آله.